Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ich war grad nochmal in der Uffnahmegalerie, um mir das nochmal anzugucke. Und es gibt so en Grafikfehler wie bei Layers of Fear, owwe rechts in der Eck. Deswege hab ich mei Facecam do in die Eck reigeknallt, damit man den Grafikfehler net sieht. Das heeßt, ach bei Videosequenze und so wer ich die Facecam aktiviert habe müsse, damit ihr das eklige Ding net seht. Ich kann jo mol zum Schluss einfach mol, wenn das Spiel durch is, mei Facecam kurz wegmache, um euch das mol zu zeige. Aber es is echt gemein, dass hier wie bei Layers of Fear ach so en Grafikfehler owwe rechts in der Eck is. Ich kann net sage, warum. Ob das wege der PlayStation 4 Version is, wege der Uffnahme, die von der Konsole selber gemacht wird. Ich kann's net sage. Soll uns aber net weiter störe. Nur Info für zwischendurch. Au, erscht mol der gege de Kopp gschlache. Do is er. Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munshi? Well, it's just Mr. Munshi, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Ah, jo. Yes, I did. Das trink ich jeden Morgen zu meine Well, we can start Cornflakes. whenever you're ready. Okay. Okay, kompliziertes Gehirnzeug. Schalten einfach mal die Lampe aus dem Säckel. Ich schmeiß jetzt einfach sei Maus durch die Gegend. Zack. Was hast du dafür, dass du mir helfe willst? Please, have a seat. Nee. Erscht mal net. Okay, ich glaub, aber es gibt sonst nix Interessantes mehr und nix, was ich sonst noch wegschmeiße könnt oder so. So, what exactly are we doing? We're gonna do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition. So it's not just a study, this will actually help me. I should hope so. Otherwise, this would be a huge waste of time. Okay, das heeßt, mei Hirn wird jetzt arg stimuliert mit ganz viel Reize. Hat er noch was zu sage, der Herr Munshi? Nee, anscheinend net. Na gut, dann hock ich mich halt mal hier auf der heiße Stuhl. Aber ich find's schon interessant, dass ma en Körper hän, den ma sehe können. Bäh. Erscht mal ins Hirn gstoche worre, so wie das klingt. Ach du Scheiße. Okay. All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Ja. Right. Toronto, Canada, David Munshi. Born 1988, July 16th. Ah, mir sind im selbe Jahrgang. Paragraph, version. Is auch en 88er. Good. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. That's so. Well, let's hope they're wrong. Ready? Ja. Say cheese. Du hast mir meine Seele geraubt. Oh oh. Lädt. Jetzt geht die Scheiße los. Oh Mann, oh Mann. What happened? Oh je. Ich kann mich aber immer noch umgucke. Okay. Hello? Mr. Munshi? Did something go wrong? Körper hämmer immer noch. Ich glaub, das Labor is schon länger nimmi benutzt worre und is auch e völlig anderes. Das is auch e ganz anderes Labor. I'm not supposed to put myself in. Okay. This is kind of stressing me out. Ja, der hat ja gesagt, dass das Gehirn gereizt wird. Anyone? Okay, Stühle können ma auch nemme. Keine Ahnung, was das hier is. Sieht schon nett aus, erinnert e bissel an Resident Evil 7 mit der Schimmelstreife hier überall. Zack. Vor allem is die Sicht auch recht schwammig. Jetzt is es wieder scharf. Jetzt is es wieder scharf gestellt. Wäh. Na, herzlichen Glühstrumpf. Huch. Irgendwas hab ich jetzt gedrückt. Das wollt ich gar net. Hilfe! Ich hab jetzt uff die Touchpad-Fläche gedrückt un jetzt is do unne das Viereck erschiene. Das möcht ich eigentlich wieder weg hawwe. Ah ja, okay, jetzt is es wieder fort. Service-Konsole zum Zugriff Omnitool einführen. Okay. Omnitool hab ich awwer leider noch net. Vielleicht macht der das de Weg uff. Mit R2 können Sie Texte lesen. Werkzeugkasten. Okay, das hätt ich auch noch selber übersetze könne. Servicekonsole, Omnitool-Chip, Installationsprogramm, bauen, formen und optimieren Sie Ihr Omnitool mit vollständig benutzerdefinierbaren Werkzeugen und Hilfsmitteln. Jo, okay. Electric Hazard. Do hämmer noch so paar Computeranzüge anscheinend. Sieht schon e bissel abgespaceder aus, das Ganze. Okay. Nee, will wohl net. Nee. Der losst mich net durch. Hier kann ich aa nix dra mache. Owwe kann ich aa net entkumme. Mit Kreis kann ich krieche. Mit X-Taste kann ich springe. Ansunschte is do aa noch nix wirklich bekannt. Ich mach mol liewer zu, bevor hier noch emol de Strom abgestellt wird. Drauße is aa niemand zu sehe, awwer das sieht aus, als könnt ma das eventuell eischlache. Nemme ma doch grad mol hier das Ding. Oder mir mache so ganz klassisch wie bei Filme mit dem Feuerlöscher. Yay. Ganz klassisch wie in Filme. Kenne ma das restliche Glas aa noch kaputt schlache? Okay, das find ich jetzt etwas schade, dass ma de Rescht net aa nochmol kaputt mache kenne, weil do iwwer das frisch gebrochene Glas ordentlich geschnitte dabei. Das gefällt mir iwwerhaupt net grad. Geht's aa net durch, do is e Kett davor. Okay, ich hab schon geahnt, dass die Kopfhörerversion e bissel widerwärtiger is. Ich hör's nämlich total uff meine Ohre wieder alles, die ganze Musik und so. Okay, die Spinne, die kenne ma jetzt aa schnappe und fortschmeiße. Dann, ah, jetzt is es wahrscheinlich uff Standby. Und siehe da, mir kennen's normal öffne. Okay. Ich sollt wohl die Aache aa uffhalte noch so'm Omnitool. Speichert. Warum? Warum speicherst du jetzt? Und warum? Okay, ich bin iwwer irgendwas drüber gelatscht. Na gut. Also wenn Gegner kummen, kann ich se mit dappische Dose beschmeiße. Das geht wenigstens. Der Pauseraum is hier. Okay. It's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. I'll permaseal as many as you can. Rather not take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done. Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll get you to Theta safe and sound. We just need to make sure we leave enough power running so we don't have to return. I hear that. See you back at camp. Okay, warum kriegt der... How did I do that? Ja, wollt grad sage, warum kriegt der irgendwelche Stimme im Kopf, wenn er Dinger berührt? Bäh, schwabbel, schwabbel. It's working better than expected. Okay, das hatten wir schon jetzt wieder. They're having a really hard time getting the doors open. Und vor allem, wer sind Sie? Rather not take any chances. Roger. Da geht's wohl aufs Klo. Factory floor? All done. Should keep most of them. Okay, da komm ich wieder mit Kreis raus aus dem Gelaber. Wer sind Sie? Ich glaub, es gibt mehrere Feinde. So, okay, do kenne mer uffmache. So, ich muss jetzt awwer wieder e bissel Spielkind sei. Zack. So, das hat jetzt sei gemisst. Evelyn war hier. Ich hoff, es kommen kä Molded oder sowas. Pfui Teufel, Molded. Da is irgendein Kruscht. Munchprint. Okay. Reis. Da kenne mer doch bestimmt irgendwas Leckeres uns zusammebaschtle. Scheint wohl so zu sei, dass mer hier das Zeich ausdrucke kann. Also en Essensdrucker. Das is ganz interessant. Na egal. Lass mer's mol gut sei. Dort drin hämmer aa nix wirklich Interessantes. Do is noch die Brotbox, aber ich glaub, wenn mer die öffnen, is nimmi so schä. Könnt so en ganze Stapel oder was vom Teller nemme. Oder nee, irgendwas anderes war's. Kein Teller. Okay, also nix wirklich Spannendes hier, was mer aufsammle könnten. Okay, also Spiegelbild hämmer aa net. Sehr geschickt gemacht. Das is auf Japanisch anscheinend. Okay. Hockt der Dämon auf'm Scheißhaus? Wir werden's gleich erfahre. Nee. Aber ich würd sage, wir waren schon länger fort. Also, bevor die Art von Abenteuer beginnt. Ah, so kann ma richtig schä entspannt, ne? Ah, ganz entspannt mol Schisserle mache. Und jetzt is wieder gut. Ohne de Arsch abzuwische geht's weiter ins nächste Abenteuer. Bäh. Okay, das is en Ventilator, den könnt ich grad ach gebrauche, aber der tät leider zu sehr die Aufnahme störe. Vom Geräusch her. Taschelamp und so hämmer jetzt ach noch net. Do geht's ach net uff. Do is wohl, ja, ach e Kett davor. Pauseraum war ma. Im Tech-Depot sin ma wohl uffgewacht. Roboter-Dock gibt's noch, e Servicestation und e Lager. Hern uff. Das is de Maschinehangar, okay. Do kann ich wieder so Spinne abziehe, wie's aussieht. Pneumatisches Siegel, also mit Luftdruck versiegelt. Okay. Ja. Ich hab jetzt irgendwie nur Schiss, dass irgend so Kreatur mich gleich ahupse könnt. Es is ach wieder net umsunscht e blindes Let's Play, ihr liebe Leit. Also net wundere, wenn's irgendwo e bissel länger dauere könnt. Und ich fühl mich so, um ehrlich zu sei, ach sicherer. Okay, das scheint das Roboterdeck zu sei. Oh oh, irgendwas fusselt. Slenderman kummt. Ah! Hör uff. Was is dann? Das war gammliche Maschine. Also irgendwie fusselt ach das Bild vom Spiel. Und es schmatzt und schleimt. Das is grad sehr widerwärtig und ich bin grad etwas schreckhaft. Ich haach dir das Ding uff de Schädel, du dappisches Ding. Ich haach dir de Wersching kaputt. Ja, aber irgendwas muss jo passiere, oder? Wenn das do rumfusselt. Is aber anscheinend nix dabei, was für uns wichtig wär. Do is ach nix. Pathos 2. Also Pathos römisch 2. Ja, mit dir kann ich jetzt nix aastelle, oder? Du fusselst nur vor meinem Sichtfeld rum. Das Ding. Brauchst du das Ding vielleicht? Keine Ahnung, aber ich glaub, der Radau, den mer hier machen, is net so besonders gut. Es lockt wahrscheinlich nur andere Viecher a, oder? Okay, an dem können mer wieder so unsern Sabbergriff mache und dann kriegen mer wahrscheinlich wieder irgendeine Vision oder irgendwelche Stimme. Ja. Hey, you. Can you talk? Can you talk like the others? Why are you like this? You want some structure gel? Yeah, you do. So weird. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down. Okay, sind das Maschinen? Oh Gott, irgendwas is passiert. Irgendwas ganz Furchtbares is passiert. Und anscheinend sind das Maschinen mit menschlichem Bewusstsein gewese, oder was? Oh nee, hier is uff. Nein! Ja, 1 gedrückt halten. Das, um links und rechts zu neigen. Okay. Ach du Scheiße, wir sind wieder net allee hier. Oh, wie nett. Hier is die Deer uffgange, wie's aussieht. Hier is noch zu. Do is die Deer anscheinend uffgerobbt worre von irgendeiner Kreatur. Do gehn mer wieder zurück zum Anfang. Ach du Scheiße, ich mag mich jetzt schon irgendwo versteckle. Ich will nimmi. Oh Gott. Das is ja jetzt schon höchstgradig asozial. Oh Mann, oh Meter. Jetzt sin mer aber in em neie Bereich, wie's aussieht. Do is so... Sin noch Kugle oder was dra? Hilfe! Thermalwerk und Maschinehangar. Okay. Servicestation, Lagerraum und Roboterdeck. Okay. Do komm ich anscheinend aa net durch wege der Kett. En Bolzeschneider oder so wär ganz gierig jetzt. Do könne mer nix mache. Do geht's aa net uff. An der Maschine könne mer aa nix schaffe. Aber irgendwas is anscheinend schon hier. Und das gfällt mir überhaupt net. Irgendwas is hier, was Rabatz macht. Nein! Wenn Sie sich in geduckter Haltung, erzeugen Sie weniger Geräusche und verringern die Wahrscheinlichkeit, entdeckt zu werden. Ach du Scheiße! Warum wollt ich das nochmal spiele? Ich hab's grad vergesse. Hilfe! Großer Gott. Es werd net viel bringe, weil die Viecher anscheinend ach Dere eitrete könne, mit denne mer's hier zu tue hen, aber ich fühl mich einfach sicherer, wenn die Deer zu is. Ach du Scheiße. Und mir hen nix, was mer entgegesetze könne. Ach, das wird bloß Omni... Ah, do steht's ach, Omnitool. Ja. Ich hab aber die Befürchtung, es passiert irgendwas ganz, ganz Furchtbares, wenn ich das uffnemm. Deswege will ich erscht nochmal so gucke, was... Oh Gott, mach doch weniger Geräusche, du Affekopp. Mach doch weniger Geräusche, Mann. Oh, wie nett. Do hat einer sei Köpfel eigebüßt. Ah, nett. Das is so richtig reizend hier. Ich fühl mich schon wie dehäm. Ach du Scheiße, dann stelle mer uns dem Ganze mol. Also nimm das Zeich uff. Oh Gott, was e primitives Ding. Künstliche Intelligenz, Helper Chain. Okay, mit Touch kann ich mei Inventar uffrufe. Omnitool, mehr hab ich net parat. Okay. Das heeßt, wieder ab zur Servicestation. Und das Omnitool ufflade anscheinend, ne? Hämmer hier noch Chips oder so für das Ding? Irgendwelche Support fürs Omnitool? Net, dass ich irgendwas hier leuchte sehe deet, ne? Waffe könne mer hier leider ach net uffnemme, Mann, net so viel Radau, du Säckel. Jetzt is hier uff. Das gfällt mir net. Das gfällt mir ganz und gar net. Irgendwas wird wahrscheinlich kumme. Oh Gott, nein! Großer Gott, nein! Irgendwas is hier rausgekroche kumme. Ich hab's wahrscheinlich net gsehe, weil ich mich schnell genug verpisst hab. Und den sollt ich ach net so noh gehe, glaub ich. Ja, super Idee. Kumm, mir gehn dort in die Richtung, wo das Vieh rausgekroche is. Perfekt. So macht es Spaß. So is es rauskumme. À la Alien Isolation. Warum wollt ich das nochmal spiele? Es is mir echt entfalle, ihr liebe Leit. Vielleicht war ich vorübergehend geisteskrank oder so. Vielleicht bin ich auch einfach nur saudumm. Ich kann's net sage. Ah, mit Omnitool schwenken. Ja, ich würd's gern benutze hier. Zugriff verweigert. Okay. Das bringt mir wohl jetzt noch nix. Ach du Scheiße, bitte attackier mich net schon gleich am Anfang. Ich deet's jetzt net aushalte, jetzt nochmal zu verrecke wege dem Scheiß. Das kriegen mer ach net uff. Oder? Nee. Das kriegen mer net uff. Do is nach wie vor e Kett davor, okay. Na gut, das heeßt, der Weg hat uns jetzt eigentlich nix gebracht, außer die grässlich Erkenntnis, dass dort irgende Kreatur rausgeschlüpft is. Und dass ich so kurz vorm Angschtbrecherle bin. Scheiße. Okay, von dort war das, ja. Okay, das heeßt, ich muss wieder den Weg zurückwatscheln. Und dann wieder an der Eingangsraum, wo mei Omnitool war, ne? Was zur... Okay, do war nur e Licht. Naja, nur e Licht heeßt, dass dort auch jemand sei muss, oder? Das war der Pauseraum. Und wo geht's dann nochmal zum Eingangs ursprünglicher? Das war der hier, ne? Mach doch net so viel Radau, Mann. So. Und ich tät sache, an derer Stell mach ich en Cut, ihr liebe Leit. Und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Das wird wieder ganz, ganz freudig und spaßig. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.